na nasah diu katahsan, hiche masanga kipat jong a, tou loi jong um diu katahsan in, hia chun, kithuhat nau le, nala ponto nau kipa um le jingin, abon chunga Pakai mingin kipa thu isei toh kit lhon a, hetthemna kahung nge ngal hihen lang. Lamkai teu chu lama khu amau ni in seminar aman jiuva chu, seminar hi jeh a thusei banga chu kino hen hung thei lou, kit tabanga. Chubang jong chu khat jong thudol a kinei man lou a. Tia chu kino a, hun kimang ahin. Chijeh a chun Pathen lhagao nei hung pol kit u le, revival ga chen kit le, a chun hun chu sao lou thei lou dinmun a kiding in, amau ten jong aman ngal ngal u le, eiho a dinga phachom ding asei doh nom kit uvin. Hia chun khat le khat jong kino in, jingkah kipat, pung 8 a kipat kithou chu, tuchan a hin kichol nai lou hin. Hia chu kikhom mun thum a, tuni kikhopna diu hiuvin. Kipa um lheh jing a masa in, i hun man ding, manchah ding dan ga simdoh katin. Chairman ding hi keima hing katin, bialtu pastor, Pastor Koko Malsom, Lal Malsom kahi kei chu. Ban phat masa kiti in. Phat masa hi gonsa um pon. Hiche phat masa hi tubanga, ijong le solchah pun mang ding hilou le, houbung lamkai pu chulai, Pu Semlin hung mang hen lang. Tin le, phat ong taona ding, het ding dol ho, um in, hiche ho hi taona, ngaicha ho, imo le, phat ong hong, iti tinu, tin mipi taona, inei nu speaker ding hi tunia, i General Mission Secretary Reverend U L Singson hi ding hi ti chu, tin le phat chaina hi, so tin le, hon dungjui kigong peh in tin ti chu ga seidoh nom in, Pathen thu mun khat ga sim nom in, pat a dingin, Rom mite henga, Lekhathot bung 1, chang 1, bung 1, chang 16 pa hi ga simdoh nom, ka simdoh nom, Rom bung 1, chang 16 a hin, ajeh chu Christa kipana thupha hi ka jachatpi hi khel e, ajeh chu koi hile atahsan chan chu, huhhingna dinga Pathen thahat ahin, amasan Juda mi ahin, chule Greek mi ho jong ahung hiuve. Ajeh ham itile asunga tahsan le tahsan a kona Pathen chonphatna kilang ahi. Hiche thudol chu michonpha vang chu atahsan vanga hing ding ahi, tin akisei ahi. Tin thu imu uvin, Pathen thu simdohna Pakai in phatthei eibohpi tahen lang. Tuni a hin kipana thupha na jal a, tuni hin chilai hin kikhom khom u hiuvin. Thil dang jeh ahipon, kipana thupha mi lhom jongleu ijachatpi ding u ahipon. Tin le, hahsat ni kom le, ahilou le, genthei ni kom jongle, jachatpi louva tuni a, ihina bang banga Pathen ivahchoi in Pathen in ama le ama hung kisuloupi ji ti chu iheuvin. Hia chun hiche Munirka houbung jong kum 1 hung lhing vang vang tan. Kum 1 ilhin lou, kilhing jep nai hih in ti jing jongle, tuni chan in Pathen in phatthei eibouvin, lamkai ho ikim hih jongle kikhom thei peh jiuvin, aum um in kikhom jiuvin, kilamkai uvin, solchah Paul toh kilhon in, hia chun hiche ho jouse bol hi thil dang jeh ahipoi, kipana thupha jal ahi ti hi ga het thei uvin, hia chun Pathen in houbung mite Pathen thusimdohna bonchan phatthei eibohpi hen lang. Tua hin phat ong, phat masa ting taite, phat masa hi sak sela. Tia kei koma ding hi General Mission Secretary, ama hi Phaitol ho hin, hi het bang uvin. Tia chu Pastor, tua hi General Secretary hi laitah ahin, ama hi tua hi Reverend Andrew L Singson ahin. Ama hi, jo le pao ting na het ding diu, na het jong um diu hiuvin, helou jong um mai thei diu, Tuikhun um ho chun het ta diu, tahsan in, bong lam um ho chun. Tin le abana hi, i PYD, General PYD President hin, Mizoram VPC a, tua hin ama hi Missions Department a jong, by designation a, ama hi EBM, Executive Board Member hi ngal, Mission Department a jong, ama jong tuni, tukum a hin, ama jong lamkai pa hung jui thei hung hi, pa um thei jing in. Tin le, Upa Simlin le ga dinpi kit lang, Upa Lalsimlin ma, ei ga dinpi kit le phat te. Ama hi field a tua hi, field treasurer jong hin tin tin le, Sandra houbung a, tukum a, atha kilhenna hin houbung chairman ahi ti ga hetsah nom in, tin le Upa PB Nanminglian a. Ama hi Kishangarh a, houbung upa u hin, ama hi houbung treasurer dinga thai kilhen tha ahi, tin le, LAD te field a LAD advisor jong ahi ti chu ga sei nom in. Ti khu le, chulai mun a hin Jothy Thangkhou ka kou teng le aman mel hetna chu local a chu ei nei sa jeng in tin, teng le Mizo pau in ahet thei ding in ga sei in tin, tuna, engpon nise hun masa hi, voi in chu, jan in chu, chong le khen ngai to louvin, PYD President khan min lo hethiam mai sela, kan hun masa te pawh hi kan upa Lalsim hin kan pe mai anga. Chuan amah in tha ti dan in hun masa te ṭawngṭaina nen sawi duh te nei leh hun masa hmang turin Lal Isua hmingin i sawm ang u le. Keimah hi thu la lo ve khat ka him. Thu la lo ve ti jong le, la thei jong um tho a chu. Keini hi lamkai te ni hung va hi le. Amaho deisahna jal a chu laiya hi kihung thei ahin. Janhi a chu laiya Janakpur a kikhopna ka nei uva, jingkah pung 10 a New Friends Colony a ka nei kit uva. Chujou a chu laiya hi Kishangarh a pung 3 le keh, hiti chet ta chu, chan gei a chu ka hung tou ahin. Lai hi a thum veina chu ni a ding a thum veina ahin. Laiya lamkai pu hi ama hi, Pastor pu chun EBM atin, EBM mai jong hilou, ama hi assistant professor khat ahin. Lekha them tah laiya Delhi a na um a lekha na jil ji dan ahi. Ama hi Pathen a mi kipe, mi kiphal tah khat, Pathen mi tah khat ahi ti jong hi kan sei nom in. Ama lamkaina jal a hi houbung PYD ho hi tua hi nasatah a kimachal in, houbung a hi nasatah a na kitong ji ahi ti ho hi kan hesah nom in. Tujan a hi hun masa ti chu kei chun ipi kan sei ding ham ti jong chu ka he pon hi jong le, laiya phat nan pe ahi le, Pathen thu khat ka sim nom in. Kipana thupha thaneina ti chu Rom bung 1 chang 16 a hi kan simdoh nom ahi. Ajeh chu Christa kipana thupha hi ka jachatpi hi, hile, ajeh chu koi hile, atahsan chan chu huhhingna dinga Pathen thahat ahin. Amasan Juda mi ahin chule Greek mi ho jong ahi ti chu jou a, Pastor pu nan khat pa chu Kipana thupha iti pa chu tua Pentecost mi kiti mong mong hin adang kisei thei lou a. Kipana thupha iti phat le, midang ho chun abang le, Johan bung 3 chang 16 hi kipana thupha dan a asei u ahin. Eiho hin hiti hitalou, kipana thupha, huhhingna thupha iti phat le, thil dang kisei thei ding talou. Hipa chu eiho sanga ana japi lou jo, Solchah Paul in laiya ana jih pa hi ka ngaito ahile. Solchah Paul hi i golpa, i kithopi pa, i inveng pa dan ahi ti hi kan sei nom ahi. Ei chun, hoilaiya jong tobanga hi lekha jong kithot lou ahin. Solchah Paul hin Rom mite henga lekha athotna hi angaikhom mama e ti hi akihen. Ibol inem ati a, iti ahile, ama hin kipana thupha amu achan pa chu Rom miten jong hele hen ti anop jeh ahi. Tobanga ahin sei ahin. Hipa chu eihon jong imu uva, ichan uva, ihet upa hi ikisahpi thei ham ahilouleh ijapi u ham ti hi tujana laiya kaloi le gol sopi hung ho hin, ngaito le hen ti kanom in chapa chu kan sim thah kit ahi. Pathen henga taona nei ute. Amen. Pakai, tujan a chulai a ka kikhopna, ka chevomna ho hi nei hetpi uva. Amen. Lai a hung jouse hin kipana thupha ka ngai la. Vice President jong, Martin te ucha jong hung uvin. Pang ve jingin. Tua hin, solchah Paul ga kou ve tin ama in phat. Ei, pen hetna ho hi ahi lang. Lamkai te ding dol chu na. Tujan phat a phat pha eipeh uva Pathen khatseh thangvah in um hen lang. Amen. Kipa umin, houbung miten, pungkah ni, pungkah thum lam in anga u hitan. Ajeh chu program atai din. Jingkah a kona amaho an mumal a neh lou u hin. Friday ni a hung lhung, Friday jan a kona audit lamkai ho toh field Central India sungse, audit abol uva, UP lama kon hin, Dehradun lama kona pastor ho hung ho audit abolpi le amaho imu mong imu man lou u hin. Speaker ni pa hung gong ni ngai tan le le chu. Hiti chu hin. Pastor pa introduction hung bol tan, mai Doctor Jonunmoi hin, ama hi Andrew M Singson, keiho khoho ahin, kei dinga ka u ahin. Hiche, lai mi tamtah in, houbung aga chon uvin Janakpuri che uvin New France che uvin Kishanganj, amamo ho. Ajeh chu tu dinmun a hi Mission Department sunga hi, lamkai hi jeh uva chu amamo ho, apoimo ho nasei diu hin. Nang le kei vang chu sei diu nei pon. Ipoimo ho chu Pathen khut na, koi uvin. Veu hen lang ipi poimo ham, hruaitute an rawn kal hian, MLA te, MLA ho, bial rawn fang ang mai hian ṭhenkhat chuan ti hian an zui ṭhin a, an mamawh te an sawi ṭhin a. Amaherawhchu vawiinah hian Munirka chuan engmah khatiang lam kha beisei tur kan nei lo va. Pathianin, han en ula kan inkhawmna te hi, enge ṭha tawk a, in hriat chuan a tawk a ni mai. Pathianin mamawh in, in thinlung a la a thawk mai tura kan ngai a. Khatiang lam kha chu ka sawi tum vak lo va. Helai din chhuah dan hi, a din ni, helai kohhran kan hawn ni hi ka birthday ai maiin ka chhinchhiah a. 6 April 2025, kum 2025 kha ania, pa hawngtu chu helai a, field pastor, Pastor Kokolan Malsawma, Vaiphei a ni a, chuan field hruaitute nen kim thlapin helai hi Pathian hmingin kan han hawng thei a. Helai din chhan te pawh hi hriatthiam loh tam tak a awm mai thei a, amaherawhchu helai a rawngbawl tur ngawr ngawr bik a lak ka ni chuang lo a, kei pawh hi field hruaitute hian. Mizoram atang te pawhin, Manipur atang te, Nagaland atang te, khawi pawh ni se, khawpui an rawn thlen tawh hi chuan a then chu, thuthlung hi an ngai pawimawh vak ngai tawh lo a. Chhanchhuah tur hi an tam em em mai a, a vai tih loh ah hian, keimahni tlangmi pawh. Chuvangin, kei hi khawi lai berah nge ka awm tih pawh hi ka hre ngai lo a ni. Chuan Janakpuri ka tlan phei a, New France lam helai, kan thalai te engemaw kan kohhran hrim hrim helai te hi lawrkhawmtu hi ka ni berin ka hria a. Hei hi ka sawi ngam tlat a ni. Thalai te kha ni sela. Chuan vawiinah hian, tlema tlai tawh deuh avangin Delhi boruak te an vawt chho leh a. Chuvangin kum upa lam deuh te leh leh te pawh an lo awm tawh a, keimahni kan tlai deuh nen. Bakah, Munirka hi a zat ve pawh zan a hin kan inkhawm thei lo a. Shift, hnathawktute Sunday a chawl lo te an awm a, restaurant a thawktute phei chu an chawl mang lo a, weekend hi an busy ni an ni ber a. Chuvangin vawiinah hian kan kim thei lo a, pawi kan ti hle mai a ni. Amaherawhchu a awm ang ang te hi, kan taima tlangin ka hria a. Vawiinah hian, heti zat kan inkhawm te pawh hi kan lawm a ni. Engmah pek tur leh, nge lawmthu sawi te pawh hi kan thiam lo a ni. Amaherawhchu helaia, mi tam takin lamkai ho hung teng ka houbung lai mi hung chun, mi hung visit un a ti ji uvin. Kum dang hile chun lai a hung kikhop diu jong hi ka tahsan pon. Ahinla tuni a Munirka kum khat pawh la ni lo, thla 8 chauh a niin ka hria a. Chuvang chuan helai min rawn kan hrim hrim te hi kan lawm em em a ni tih hi thinlung takin lawmthu kan sawi ni sela. Helaia houbung lian zaw zaw te, ahilou le houbung loupi tah tah ho ka ve man lou a, chulai a i phu nau jong lha get ho bep nalai in lai a, mipi sunga UPC Mission Department a, a lamkai pen ho hung thei hi Pathen phattheibohna jong hin, amaho a kona tunia hi ipi ipi ham i ngailhah diu hin tin, thei tawp ma pan i la nau tunia ei hung mupi u hi ti hi ka hin nalai na hin like, kan lawm em em ani hi kan pha, kan thlen chin a hian kan lawm a. Mahse, kan thlen chin atang hian masawn belh zel hi kan chak a, kan tum bawk a. Chuvangin preaching point kan han tih te hi kohhran thenkhat te hian a sponsor theihna a tam zawk hi. Keini pawh hi chutiang chuan kan in luah te, ka quarter te, ka lawmman te hi field atang te, Kishangarh atang te in a rawn kal a. Amaherawhchu helai maintenance tur hi kohhran committee in tumah bul hnenah kan dil lo ang, Pathian rinchhanin keimahni ang anga manage kan tum ang, kan nei ang angin kan ti a. Heti chan hi kan kal tawh a, Pathian malsawmna kan dawng pawhin ka hria a. Tun kumah phei chuan kan rorelna te Pathianin min tih puitlin sak a nih chuan field hruaitute lama kohhranpui a hlankai te kan han dil a. Pathianin rem a tih chuan kum thar atang hian kohhranpui a min hlankai te pawh kan beisei a. Thei pa tawp min keimahni pawh helai a ngur ngur ni loin hei hi puitling sela, helai atang hian thlarau bo tam tak sengkhawmna na enge kan nei ang ang tein han pui thei ila tih te kha kan rilru chho a ni. Chona thar hmachhawn turin keimahni pawn thei tawp min tawngtaina nen hma ka la turin kan inbuatsaih ve a ni tih kha min hriatpui ula kan duh a. Engmah zaninah hian sawi ang khan buatsaih vak kan nei lo a. A chhan chu saw lamah zingkarah engemaw kan ei bawk a, Kishangarh thingpui te kan han ti bawk a. Helai a chep si a han ti, engemaw han siamna tur vel te pawh hi a buaithlak em em a. Khalai te khan min lo hrethiam turin kan inngen a. Chuan a tlangpuiin hei hi rent kan kalphung hi kan sawi ang a. Hei hi 10,000 kan pe a. Kan biakin luah man hi 10,000 kan pe a. Chuan ka quarter in 7,500 a ni a. Chuan ka lawmman a ni bawk a. Hei te zawng zawng te field hruaitute khawngaihna te kan chang a, kan chang a, Pathian khawngaihna pawh a ni a. Pathian an thinlung a na a thawk a. Heng te hi thla tin hian 10,000, 7,000, 8,000 bawr vel chu a kal a ni. Helai hian khang te kha a ni a. Mahse chutih rual chuan thla riat chen khan kan sawm a, pakhat hi Pathian ropuina ni sela nuai nih leh tih kan hmu thei a. Khang te kha helai a chambang awm lovin field pastor hnenah, field hruaitu hnenah kan submit vek a ni tih pawh kha kan sawi tel duh a ni. Kan chairman a awm a hei, han ding sela. Kan kohhran Munirka kohhran chairman a ni. A hming hi Upa Thangmalsawm. Chuan secretary leh treasurer hi tunlai tak hian awm lo lai tak a nia. Emergency in a then exam turin an kal a, a then vengah pui nei tur ten an va kal a. Member te pawh kan pun belh tura kan ngai a. Chuan zaninah hian PYD te pawh, Kishangarh PYD pawh kan intho a kei pawh hi. Field a hruaitu ka ni bawk a, kei hi ka lawi vek a, kohhranah hian Sunday hi Pu Siama ang mai hin kei pawh hi ka inkhawm vek zel a. Kha tiang te kha nia vawiin a min rawn tawiawmna chunga in chunga lawmthu kan sawi a. A bik takin kan pastor, kan thawhhona, kan upa te nen, kan pastor te nen helai min an veina chunga hetiang rah chhuah hi kan hmu a ni. Pathian malsawmna kan dawng a, anni thurawn ang angin ti hian hma kan han la a, tiang hin Pathian zara heti chen hi kan han thleng thei a ni a, kan lawm em em a ni. Pastor a bik takin credit kan pe ni sela tha ang e. Chun, ei pao ka sei ka tin. Ka sei so ta em chu le ka he. Mi bon, amahon ni thum, pungkah ni, pungkah thum bang imu man lou a hung leu, eiho lungmeng tah in pang u tin. Cameraman pa hi, a khop lou lai di hin ma hung hin. Tunia sei ding ho hi, i diuva poimo, hi tei dingin ka gingcha in. Chea chun phatechan ngaito u tin. Phatechan ngaitha u hitin, eiho dinga, a pot nung teng ipi pi hi man thei diu ham, ti ho chu hin. Ajou teng pastor in pha ti chun secretary, kumbul vaihomna kha hung sim tha dingin hung kou hen lang. Secretary um hin, hijongle in charge ding a um in, chujongle calendar ho aman hung buipui in tin, hung buipi in tin. Hichu chu hin tin, ajou teng ka sei vat a um le, hung sei kit mai ing ka tin na. Tin le, atonna teng le, chairman pun kipa thu hung sei in tin. Chuchan chu hi ka kipa e. Kipa umin, amasapen in Pathen loupina chang hen lang. Amen. Sunday masa chu sim pha thei tan. Kahung kai thei thei. Lamkai nang ti ho ngan sina ka chan hi ka kipah in. Hilang hijongle, akijih pha ti ho chu hin sim pha jeng kate. Amun hi Monica Church ahin, time hi roughly a kajih hi, pung ko, around something la vela chu kipan ahi. Amasan houbung chairman Upa Thangmalsom in kumbul vaihom chu conduct anei in, Pakai henga taona nei jouvin vaihom chu phat pat ahitai. Tulupa hi kum 2026 a pat houbung in nei tau hite ti thu hi member cheng phat sot tah pi akisei khom jouvin field committee in phalna eipeh thei diu le nei thei din phatsah ahi. Agenda number 2 na hin, Monica hi, tu le tua hi preaching point a um ahin. Hichea kona chu houbung building a hi um thei ding ham ti pa hi agenda ni na hung lut ahin. Resolution a kisei tha thei le, chi preaching point hi houbung building a hita ding ti agenda hung lut ta lhon in. Lunggil tah in seikhomna kinei toh kilhon in houbung building ta hen in phat sot tah a kisei jou nungin, hichea chun seilhah ahin. Agenda number thumna chu ahile, Evan Thanggou Singson, salary hi local in, in jong theikham kham a seve ding chungchang ahin. Hiche agenda hi neokhat gasei leng, ama hin a salary khel a hi chulai, local mite ho hin, lhadan a ipi diu ham, kum khat a hijat hi isei khom thei diu ham ti pa chu ahi na lunggel chu. Evan Thanggou Lal, salary local hi, local in sempi ding chungchang agenda ahung lut tah toh lhon in member cheng in ngaidan lahkhomna akinei jouvin, ajat ding vang chu akisei khom thei pon, hijongle hiche ajat ding jat chu houbung committee hon, ahin bol diu ahi ti pa chu ahin. Abana a number lina ahin houbung property chungchang. Houbung property hi neilou a khoh tah ahi tah jeh in, vaihom member cheng in apoimo dan hethem in phat chomkhat seikhom ahi jouvin, kum 2026 sunga houbung property sohna dingin dangka 10,000 hiche phatsah ahin, in charge ahin mopohpi diuvin Pa Thangboi le Pa Houpu amani gon ahi lhon e. Hiche hi, property hi ipi pen choh ding ham a chu kisei thei pon, hijongle, for example a chu jing nikho a houbung in thil khat ikingaichat na le chun hiche budget a kona hi ladoh a, Pa Houpu le, Pa Thangboi in, thil chohna hoi nang chule vale na lhai le na ho chu amani hin in charge in lahpi diuva chu seilhah ahi. Abana hi membership fee chungchang. Kum 2026 a hi houbung member fees hi lah kit dingin, lah kit ding ham ti thu seikhom ahin, vaihom member cheng phatsah ahi dungjuiyin lah kit ngei ding, lah kit ngei hihen tin phatsah ahi. Membership fee hi 50 dingin, agon ahin tua Delhi a um cheng ho hin February 2026 lhasung ngei a kipeh cheh din seilhah ahitai. Ama agupna hi, ahile insong maicham. Tukum 2026 sunga insong a maicham, nei hihen, tia Pa Houpu a kona agenda ahung lut toh lhon in member cheng in jong gelkhom in, phatsah ahin. Aphat le anikho hin gong dingin houbung committee ho ngansei ahitai hitin tin. Calendar chungchang hi ahile agenda number getna ahin. Tukum 2026 ahin fund drive dingin calendar houbung in joh hihen, tia agenda ahung lut bangin seikhom ahi jouvin phatsah ahi. General Headquarter a kona order din phatsah ahitai. Hiche ahile, agenda number 8 na hi akisei chai jou a dinga, resolution kisubulhit masapen ding in kagingchai. Itiham khat na chu, Field Committee na. Field Committee lang hon accept in bolpeh uva le chun alou thei lou chu ihin nei mai thei u ahin. Hiche lang le chun LED hon sum kholna a nanei na diu va chu hung kikoi doh ahi ti chu hung in tin. Asomna ahitan, hiche achaina hung hi ding ahitan, archive chungchang kiti in. Archive hi houbung khat le organization dinga tulai a poimo dan agenda neipa a kona ngailhah ahi jouvin member cheng in seikhomna akinei nung in, nei tei dingin phatsah ahi. In charge dingin Pa Houpu lhendoh ahin meeting masapen ni le event pu in record ana bol ho, ana koisa toh, houbung committee cheng in khomna, event pu advisor na noiya in charge pan ajih pan din phatsah ahitai. Hiche chu achaina hung hitan tin thu hicheng se seikhom ahi jouvin recording secretary Pa Houpu a kon agenda le resolution ho simphah ahin, chuban in meeting member ho jousen keima vaihom nge ahi ti vetsahnan, khutjil lam cheh dom in Pastor Pa Koko in taona man jouvin vaihomna phat chai ahitai. Kabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kum thah chibai kahin bol uve. Amen. Ding le hoilai lai hama, Meitei area hijongle, chulai a gamboi masang hi chu kilhai le a, evangelist na le kitoh khompi ahin. Ama ti bana laiya, kasopipa, kapalin chapa ahin, ama hi kapa upa chapa ahin. Piandol a chu mi upa ahin, hijongle ahin lang kei ka upa joh in. Laiya ama solchah ana um toh ahi toh, chulaiya, Pasim, ama hi Churachandpur, ka pastor pa Koko toh Churachandpur lang kache teng leu kakingah nau, kalhunna, kagenna, ijakai a. Ama hi nu le pa a kamneina kanei teu ahin. Amapa hi Reverend Pastor pension, eiho thulhunga pastor na hi pension ahin. Tu jong khun hatna hat jeng phone a kihou ji khanin. Pathen thu kaseipi ji khanin. Chubana chulaiya, Upa Pu PB hi, ama hi Aizawl a veng lui ho ahin. Aveng ho hi Arunachal a kum lai chun work camp ahung uvin. Hichun work camp a hatah jeng in houin hung sahpi uvin, quarter hung sahpi uvin, kakimel hen uvin. Aizawl dunga khun akiche le, kivale, no khun veng lui ho hi, khun ne na kit na ho a, kina mang jin. Ama tah hi, agollhan lai kiha mu lou vangin khatvei nivei kana mu in, chun jinei nung sanga, chulaiya hi, Delhi a nom a hi, houbung upa ga hi le, kimu thei tan. Chubana chulaiya, lamkai kahin puipa hi, ama jong hi apupa hi, eiho, thulhung UPC a superintendent jong ana hisa ahin. Manipur gam a jong Churachandpur hile, Phaitol, Jiribam hile, Imphal hile, ama hi, ahelou behseh koima aumpouvin. Tibanga chu Pathen natonga ana kimangcha atupa ahin. Apu abang jengin ama chu mu leu chun, apu nakilo tave nati thei diu, apu bang jengin mel jong hi, lekha them ahin. PhD jou, doctor degree nei, Mizoram a dinga Pachhunga University college sunga jong minthang tah jenga ama hi professor natong ahin. Chubana, tu chunga gam hung boi a kona, Myanmar lam hihen lang, tengle Chittagong lama, Bangladesh lama boina hihen lang, tengle Manipur toh kikai a, eiho Chin, Kuki, Mizo kailhah sung sese iboinau ahi. Amaho hi spokesperson hiuva. Tia chu Mizoram dunga jong khu hatah jenga society level a, le politics level a jong, kene NGO, non pressure group dang dunga jong panla ana hiuvin. Hichun amaho hi ngaisang umtah jeng. Sorkar in jong angaisang, sorkar in jong amihet. Tabanga thulhung cha ga hiuva, professor ho ga tua Mizoram dunga iga che, amaho min iga sei min ihet jeng hin. Hitabang ho iga nei uva, kikhom khom thei ga um ho hi, Pathen loupina ahi. Hitia tabang mihem, eiho mihem gam a chun, kisih lheh jong leu hen, Pakai gam a dinga, Pakai lenggam chang ding, koudoh ho lah a tahsa gam a, mite deisah na iga chan ho hi loupi. Amen. Pakai Jesu Christa min loupina chang hen lang. Amen. Kei Shillong a um kahin, Shillong a kona Aizawl a transfer a, General Headquarter a tou dinga che tou kahin. Tu masang a chun, hapta masa a chun, Nagaland Phek District lama kaga chen. Hia chun Kohima a jong kachol in, Kohima a houbung mi ho kave pha in, chubana Medziphema a Ghaspani dunga eiho houbung mi ho jong kaga ve pha kit in. Achun Dimapur chu kakinga man pon, kaman Manja langa, Karbi Anglong a kache pai pai kit in, Karbi Anglong a Pastor Quarter ho kachon in, kahung in, nikhat kakichol a, jinga langa kahung kit jeh a chun katahsa themkhat aga chao diu dan in aum in, iti a thao, kithao deh pon. YouTube channel hung ve le chun, ka YouTube a chu, tuti tah thao jong kahi pon. YouTube channel hung kaboipi man talou, jong hi Pathen thu lhung phondoh dinga kimang ahi. Seventh Day Adventist ho toh, koi kami eidel ji vang hin, Pathen thu iga koi a le mi tamtah apa phatchompi jong um kit thou in. Iti ho mi khat beh in ana phatchom jong le, YouTube khat ve video upload jong hi aphatchom e ti hi kei abul kapat dan ahi. Hiti chun, tua video vet theina um in, kalah lah teng le Kangpokpi, ahilou le Motbung, Sugnu lam, kalah teng le Churachandpur a kon khat ihung call jiuvin. Abang man jong kinelpi ding mun sia na i call a mun sia na phat kinei ji pon. Kinelpi thoi te phat kinei le kakoipi ji. Kagel, kaga sei le kagel doh khat aum in, Nagaland kache ga a katou a chun phone ahung in, Pu Andrew khat ni kahou nom e, ati, ama hoilai khom kiti ba toh, akhom in jong kaga hai mel in, Pathen thu doh in kanom e, ti hi nge hin ko in hou kit nang kati, kati kahou talou, nangho koma kahung ngal kan gel doh thun in, nang sei le sei le kalunggel pong kati le kan gel doh ta e. Tabang a chu Pathen lenggam a natoh na ding a jong thei kham kham na kibol a, chulai a melhet ho keuseh ga um a ahile katha jong anom in. Ahi chun la kacham sot thei pon. Kaloipa hi professor hi jeh hin government a chol anei thei pon. Hia chu tarik 26 jing khu, National Holiday hi jeh a jing a lhun tou ngei ngei ding tia kigong lhon kahin. Chubana kei jong office tarik 7 a kona General Headquarter office kaga lut ahile, office langa na jong mumal in kitong man pon, jinna ding keuseh tour program keuseh hung doh phat na, hitia hapta ni lang hi tour program a kaman ahitan, a jong kache tou ding a kadam a, office kakai phat ta kai pat ding kanom in, hiche office kakai ti ahile katoh ding thil dang ahipon, hilai dunga nanghon houbung nakivaipoh nauva, namamo, nangaichat ho toh, nangho thilbol toh gon ho jouse, hilama headquarters a mala dinga touboh kahin, kei chu headquarter a kaga tou la ahile, ichu ma nangho sanga chu, kaga gim talou jong um deh pon, atong gim tahtah chu hiche laiya amun a um ho ina hiuvin. Nangho toh kasoh hung kise khom chu, keima langa khu, kana manage joh bou ahi, ti chu katoh itoh khom dan u ahi. Tichun, tuni lha jong hin, hithei hen lang hile, mi chom chom in thu gasei le kanom in chun aphat akit chom chom tan. Jani lha masa dunga kona, hilanga, ikho tai. Jalakpuri langa kona hung kipat le, iti ham, jan teng le valai nangho routine hi ajat chom in. Hilanga khu jan pung 9 ho le chun light ki off a kimu ji tan nangho chulai a, 11, 12 jong le kati u, simbu bang jeng nalai, nangho bol lai ga bol gon na le kiha jou talou, jingkah kithou jou talou. Nahui uva, nahui uva la kati na bing jeng, na bom a. Ipi ipi kipulun e tam kati, bing kha jeng, kajou pon kei ka bol jong hi. Kajo dinga chu lhakhat, lhakhat lhani ho ka um a kaki adjust ngai di dan ahi. Kakipana pentah jeng chu chulai muna. Hibang khopi a Pathen thulhung jong ipi ham ti, Christian na jeng jong hetphah lou ding khom a kangaina muna, Pathen thulhung mite tabang a ikhop khom hi aloupi kasa ahi. Amen. Kagel masapen a kalunggel a hung kilang chu Daniel te ho loi guncha chu. Babylon a soh a apui uva. Babylon chun leiset pumpi a vai ngop phat na chu Jerusalem jong akulpi asuhset na, leng inpi ho jong asuhset na, tengle kilhaina a dinga, temple sunga thil theng bung, um le bel kikoi ho jong chu aboncha chu, Babylon gam a apu phei a. Tengle Babylon gam a themcha khat gollhang chapang deu, themkhat thepna hetna nei deu ho chu apui kit uva, soh a akai uva, Babylon gam a chu leng inpi a natong dinga akoi uve. Ahivanga Daniel chun Jerusalem lam ngah in nikhat a thum veivei taona mang jin, ati chu Bible chu. A Pathen hou chu adalhah deh lou ahi. Ahile, chomlang in gasei leu thusim ihet soh kei diu ahi. Lengpa chun ahin deisah a, gamsunga dinga lengvaipo dinga ahin gon nunga jong chun, a Pathen ahouna chu adalhah nom lou jeh chun, keipi bahkai kul a asimlut uvin. Ahile keipi ka, keipi bahkai kam chu kichip thei talouvin, akaden jeng tan. Hiche Pathen thilbol theina chu lengpan amu phat in, Daniel chu akai a koudoh kit in, hitichun gamsunga vaihom lenpen a atungdoh e ti thu kimu e. Ahile, cheptan hija, Israel gama cheng hija, danbu kimanga, chule Jerusalem a temple a, niseh tabang, ahilou le kumseh tabanga kithoi dinga dan nei ahiuva. Tabanga Pathen thulhung neite chu mi gama cheptan lou gam hinalai, mi gam hinalai, milim kihouna, kithoina gam hinalai. Akiheina jouse chu milim a dimset. Achennau, anehnau, adonnau, akivonnau, abazar kainau, ti tate, aboncha milim houna gam hinalai. Hiche pi chun, jingkah nilhah a Jerusalem langkhatna Pathen ahou a. Acheptanna, a Pathen khat seh Jehovah chu ahaimil kha lou pi. Amen. Hiche chu ama dinga phatthei channa ahi a. Ama jeng seh hilou, Daniel te ho gol loi jeh a chu Israel pumpin hamphatna le phattheibohna chang nalai ahi ti thu ana kimu ahi. I gam u boi chu. Galjam tabang keu seh, galjam ti hoi hi a. Kei jong galjam kahi. Hung kikap to ni jan uva chu Jiribam a ka um in kasa chu. Leave kala a, lhakhat leave kala in kasa. Thi kacho, cement kacho, kakipoh to le, lun uva tia chu gari a chu pang ho te in ko a kipoh to uva in kasa u chu. Lhakhat lhing jep lou in kasa uva, foundation kaga sem chai uva, khum jing te le khum sun pat ding kati uva, kaga kigon jan a anchang umlou, anchang ti chu be imar, na kitoh ta ding jeh, hamta lhun ti ta jin bazar kai ngai e kati a chu kaga hai uva. Ahile, Churachandpur lang a boi e hin tiu. Ahile ipi boina ngai ipi jong hi hinte. Kimo, kichu, kikhen tu mai mai hinte kiti. Iya na kigel lou. Ahile, pungkah khat hung lim lou lai a chu. Hung kit uva. Ahipoi thil a serious tai. Ahin ti tau. Meitei gal hitai chu vang hi. Ahin ti tau chu. Chuti hile vang ti uva. Anchang lah ding kidon talou. Hita chu kahai vel uva. Insunga chu, kei jong kavon jong sun, ni chuma na katoh chu, kavon jong kikhel talou, sil jong kisil man talou. Khosunga duty katou pai u ta chu. Ahile ning ning a duty katou uva, langa gollhang ho meeting anei jeh uva, meeting bol uvin lang kivaihom ding dan ti vang kho a katou khom u ta. Ima in che thil la kinei lou, chem kichan a kol kha bula kitou vai ta chu. Ajam doh ding la hithei lou, Jiribam khu pal gal kai ngai a. Alang langa jan khang a chu lon se um talou. Ipi le mai nga thil in sam uva um ding dan in sei uva. Gamla a kajam u ta chu. Aga ajam u chu kalunggel asang e. Nunao chapang toh, tehse toh, damlou toh. March ho chu dap nalai chu. May ho, May sorry, a ka, phaitol a gom lah ho chu, March, May ho chu dap nalai chu. Gom a iga valut chu lhavah. Thim hiu hiu, lhavah hiu hiu kimu a. Gova phung noi dunga, gotoi khen ho mun a kijam ahi ta chu. Tehse chapang toh i toh, dailat vot kot deh duh jen. Lunggel aga sang ta ven, o, chi dan chu. Pasal hina igel a le chomtu a, kha pe a, kam khat. Bol jeng um ma chu, ahivang a, mo chet jeng thei hilou. A kho thinga, kho pa ko te min ei tia ka bol uva. Lhang lang a in hal bol uva. Ahivang a chu ka del suh uva. Ijat ham achoi diu ho chu ka del suh uva, ta chu. Ajinga chu khatvei, pungkah khat le ni sung chu gate jong kihong inte ti phat uva, kihong gari. Jingkah ka tho tho a chu tho tho le kimu deh lou chu tho a ti vang a chu. Jingkah a chu, ei boi chapang ho be kai tho, chapang ho be imu sam kiti, chapang imu ho kikai tho uva. Jingkah matah a hi, tia hi, von ka kivon lou. Jan a ka kivon, jan hi a, natohna kivon na pa chu. Gari a ta ka kisel uva, gari chabi ka la uva, ka wallet ka kila a. Chapang ho ta ka chop lun uva, ta von ima chang kingaito talou, ta Guwahati ka lhai suh ta. Le ta Guwahati ka um le, Guwahati a kona kile talou. Hitia chu ka um den na cha kona chu ka posting na mun Guwahati hi jeh a chu. Ale Guwahati a, dang sei da tang kate Guwahati a kona chu Shillong ka hung kit na, Shillong ka hung lhun sana, tu sana ka kho ka pha lou lai. Pha ding kati seh le, sepai gari a na tou lou le, iti u. Sepai gari a khu Jiribam chu cross ngai ni dan chu. Tua chi dan hi. Chuti lou a le khu sah lama kona vel ding, ahilou a lhang langa kona Tuilong a kona vel a. Gilgal lama kona lut ding dan ahi. Keiho chanchin i dinmun u tabang chu ahi. Nangho jong sei ding tahtah nei diu ka tahsan in. Ipi le tuni lha nang le kei i sei nom chu, Pathen thulhung neite hi. Lei le vana thunei pen Pakai Jesu Christa mina baptisma chang ihi. Ama min thenga lhagao chang ihi nau hi. Vannoi leiset a, Israel te henga Jehovah chun, Vo Israel, nangho hi natam uva, nahoi uva, nachih uva, nathep jeh uva lheng kahi pouve, ati jeh uva. Vannoi leiset a nam jouse lah a nam lhom pen nahi maithei u ahi. Ahivang Pathen nam lhen ihi nau chu lungpina. Nang le kei jong genthei cha hitin, in lama, in chen lou chen det lou puma hung jong ive tauvin. Hilai a kol le vai khoa, milim ho ho la kimai le a khosa hiu chu. Hidin mun koima cha nung isah lou diu chu. Hijeng jongle, lei le van sempa, Pakai Jesu Christa thulhunga amihet ihi nau lungpina chu. Hiche tilou chu nang le kei kilhamonna dang inei lou. Jesu nei hinna bulpina. Jesu nei ngaosana ti chu chu. Jesu nei hinna nom kiti a. A Jesu nei chu koi ho ham le vannoi leiset a. Nang le kei tailou koi dang um ham. Amina baptisma changa, amina lhagao changa. Athisan jal a thulhung hung pengdoh a kona pengthahna dihtah chang kalval a Jesu nei koi um dia vannoi leiset a. Ale Jesu inei uva, ale i ati le nang le kei lunggim a um di. Hilai muna maicham isem uva. Houbung phudohna ding lunggel anei u hi. Loupi kasah mong mong jeng. Na lunggel bang le na kivaihom dan Pathen in asuhlolhing diu ahi. Kei lama che to ving katin, taona kihe to diuvin, Pathen in pha asah le Delhi chu, tuin eng ham louva lamkai kihi chu, kache ding tile, che hi jeng na. Kati tah chu. Office a katou a, Delhi kache ngai e kati le, tour program kasem a, kasign a le, kahung hi jeng. Kimuto chu bailam ati na hi chu. Inop phat phat tin Pathen in pha asah ahile, idam a le kimuto jeng thei. Amen. Ahinla, ichan ding a chun, houbung a natong kihi jeh a chun, ajeh bei a, vohsa kane khom iti ti jeng thei talou chu. Hichu nangho nang hatah jeng in tua nakumbul vaihom nau chu, pan ana la uvin atin. In jong in neo ve ta. Neo a neo neo isah u chu lamna thei hilou pi. Ajou teng le sanga keh le ding dan Pathen in lampi eijo pi ding katahsan e. Lampi gel khom eiti uvin. Oh. Pathen thu thil khat mun khat sim inge kati, kahoulim lim a le houlim sao ding ahi. Ihet jing sao, Pathen thu kilah tah jeng in sim inge katin. Kipana Thupha Matthew sut, bung 5 chang 13. Ihet jing sao jong in sim inge kati. Pathen thu thil nga ve ti ve. Nangho leiset chi nahiuve, ahin chi khu tamtah hen lang hile, ipi a kihelsah ding ham. Chukal le apanna um tapon tin paidoh le mihemte chotpha ding bou ahitai. Nangho vannoi vah nahiuve. Lhangvum a khopi chu aisel thei poi. Pathen thu sim le pan Pathen bou pi hen lang. Amen. Monglenphai a khatvei thusei dinga revival kanei uva Monglenphai sot ta chu. Kum 2007 kum tam chu, oh, Monglenphai a revival kanei u, kaga che hoi dong nei lou lai tua ko hoi ni ta nei ta ma. Kaga che u, ahile. Kei chu evangelist speaker dinga hung hi ti chu koi besa nei het lou ti chu. Ka kipat lou, kipat lou lai program. Tujan banga program kipat di le. Kaga lhun a, ka von ima, ka koi a, kholai kaga vadoh a, tia chu ka loipa chu dukan a ka che in shampoo ka lam kicho ti kaga ti, kaga che. Nunga khat hin. As, apa pi chu mel hoi to ve. Ale, ako ma chu. Bai, UPC ho, revival nei ko ma speaker pau chu ve to. Ve ta ba. UPC ni kita pa mai na lo. Ka UPC hina chu kon ei sa, asei biam ke lo pi chu. Ka sei ko zo chu. Nang le kei kisel jong hen. Pathen thulhung, Pathen mi hinau hi akilah doh ding tei ti chu. Hinla nangho vannoi leiset chi nahiuve. Chi khu tamtah hen lang in ipi a nasuh al diu ham. Chi atam chu kon nasuh al thei ding ham. Asuh al ji umlou chu. Ahivanga chi chu a al ding monga kisem hi a, a alna chun Melele alsah ding le ahilou ahile malcha melele chi hin malcha lele toh kitopi dinga sem ahilou chu. Chi hi thil aphalou, thil ui ding, ase ding jong chu iga tom a hijongle, sottah selou a koi phatthei jong hi chu. Hijeh a kona kasei nom nom. Achi al manchahna pa sei ding tamtah um e, aphatchomna. Ahinla thil phalou semphatna dinga jong chu chi al hi kimangcha ahi. Vot iga, eipeh le kisep lha vot chu, chi iga koi ahile, abontah thisan luhdoh jeng. Kimangcha them a chu. Gamla, gamleng hon chi tin chi kipoh tha teitei chu. Chi bei a chu thil hithei lou. Nangho vannoi leiset chi nahiuve. Nang le kei pen dol a chu chi ilhin jou lou chu. Ahivang nang le kei a um Pathen thulhung hi. Koi hile Pakai Jesu Christa mina baptisma chang chun, Pakai Jesu Christa chu akivon ahitai, ati chu. Pakai Jesu Christa ihetlou kah a ikivon u chu. Nang le kei in imu them lou vanga hi, amina baptisma ichanna a chu ama ikivon tah jeh ahi. Vannoi koma hin kisel jongle chun, nang kisel sel lou, na kisel lou thei lou hi um chu. Songsang area, Tuilang area khu kenga ni thum lam kajotna Churachandpur kache a. Lampi a Pathen thu kasei phat le, thil lhung. Kalhunna jouse a chu UPC pastor, UPC solchah kahi chu o kaga ti le, kei holdoh ngai lou pi. Khosung mi a chun, hilang khu UPC ma chu, hilang khu ma chu, hilang ma chu, ati sau sau a kodoh soh kei. Kisel thei lou piu chu. Peter jong tabang chu. Pakai Jesu Christa kei beh a thina chan gei in gaveng kate. Pakai, nathi thina kathi ding. Aga hangsan dan chu. Ahivangin mat phat uva chu agep tho ta chu. Thina thi bou pa chun agep tho, gal a kona ta aga gep tho ta chu. Kisel, kisel in Pakai Jesu Christa nungjui hina pa chu min hekha khante tia chu. Kisel, kisel jing chu. Ahivanga numei chapang hon, nangpa hi, naga houlim dan chu na oso mong mong chu. Nazareth Jesu lah a pang nahi, anungjui ho nahi na. Kisel thei deh lou chu. Na houlim dan, na mel um dan, na kivon dan mong mong chu Nazareth Jesu toh kilhon khom nahi mong mong e na, ati jeng u chu. Kahi poi, kahi poi tia vel thum asei le nungsanga chu acham khom ta. Nang le kei jong hi Jesu lhen hi chu. Peter bang banga chu amel chihna itahsa uva inei ta chu. Amel chihna ikam chemso uva hi ihet lou kah uva inei chu. Trinitarian ho lah hin kakijep in lang na. Itobang ikhut kabeng in lang katou gong le chun, ajona teng na jeh chung pot tho tho te nang UPC nahi ham iti tho tho chu. Tah tah kache ta ba. Bol thei be ta, kabol sa ta chu. Hia Guwahati a KSO a kaum a, KWS a kaum a, ahivang ikhopna uva kalhat lou chu. Ipi jeh a UPC kiti a kalhat lou lampang sangin, hilanga kalhatna dinga chu Pathen thu nung ka compromise ngai chu. Ahivanga welfare a kapan chu. Shillong kahung tou va, Kuki Inpi Shillong a kakisih u chu. WS a kakisih talou chu. Tengle Elmun Council a kakisih u. Elmun Council toh Kuki Inpi a kakisih u. Jeh chu seat ni phat ni kato thei jeh a chu. Manipur langa kipoh diha, amuna kivui den diha, ti ho jong hung hi mai thei chu. Na vangset toh kho nga chu. Ti ho a kiven dinga chu. Kuki Inpi a kakisih u na. Insung mi na dola Elmun a kakisih u na. Hia chu ana adam lou kakikan to uva, insung maicham bou kasem uva. Ahivanga, hou le be thu hi tengle. Kachangseh a kading ding. Ahivanga min pastor kahina, nao lhan ding, taona mang ding, insung maicham sim eikou va le, aboncha kache nom chu. Ho kasah lou pi chu. Ahivanga compromise hung hi ding tengle. Hilai tah chu kei kabol thei talou. Ijeh inem itile, nang le kei chu kisel jong le hen, ikivon dan, i um dan, i oso a kona chu Jesu Christa min baptisma ichan nau kilang doh thotho chu. Chulai tah chu, Vannoi leiset chi nahiuve, chi chu tam tahen lang ipi a kisual ding ham. Eiho hi kisel kisel in tam koi jongleu hen itam thei lou diu chu. Lhagao in kahat pon, houin kai kahat pon, taona kalhasam e, ti jongle chun, Pakai Jesu Christa mina baptisma nachanna le, lhagao nachanna le, thulhung mi nahina chu bei deh lou pi chu. Tunin tao jongle chun, hoilai khat a, ningkoi khat a nagache tengle, e, nang vang UPC nahi na, eiti thotho nalai diu chu. Hijeh a chu ahi thotho ding chu. Hatlou tah jenga hi thotho sanga chu. Kaiye themkhat pangai deuva kilom dom a ga hi chu phajo hilou. Tilou ha. Kisel pumpum a si toi deng deng, si toi deng deng a min UPC pa eiti ti sanga chu. Open tah jenga UPC pa tia houin kai chu nom lou di. Kipa um jo chu la. Daniel te ho loi jong ajapi lou jeh uva Pakai in phatthei aboh a. Amaho jal a Israel nam pumpi chu agamsunga chu nomtah a um sung khalou chu. Joseph jeh a, inkote ho jouse Aigupta gam a nomsa tah jenga Goshen gam a achen bang uva chu. Daniel te ho loi jeh a chu lengpan Daniel toh ajat tanpi ho chu ajat na chu. Tunia nang le kei thulhung chate jong ihon lhomcha hijongleu hen. Kilungto tah jenga, nang le kei chu e kha e ti umlouva. Pakai thulhung jal joh a hi tunia thisan a le lhagao a hin chate hinau. Ahilou le twisih le lhagao a ipen nau pa joh a kona sopi hina a kona. Pakai thulhung lele sunga, athulhung jal a i-alna pau joh, lhagao mi hina pau joh, thulhung mi hina pau joh, hi Munirka area dunga hin, bonchan kingailu tah a ga um leu hen. Eiho a kona Pathen loupina kiphong joh. Amin a na tulai a fashion a houin kai. Kitam a, kitam ta. Christmas jong tarik 5 a mang loi jong kitam ahi ta. Hello. Iti ta lou thuphon dan chom chom gam ta chu. Hia houbung nang le kei hi thudih lou a kona thudih idou ngai. Thudih idou ngai, tin adih ituhchah kit ngai. Dou lele chu theilou. Tuhchah kit ngai. Hiche tuhchah pa chu chi banga aldoh dinga. Thusei them ngailou pi. Lasah them jong ngailou pi. Mitcho mi thum. Kasei thei mo. Teho loi jong chu. Suria sepai hon Samaria khopi hung kimvel tau chu. Akhopi sunga kel lha ta. Kel akah nasat dan a nupi hon achate kisan hon athat uvin ni jing ve tiu chu na. Thottu a chu. Tabang khoma kel lha chu. Mitcho chu na, ai thi le thi tante kha ye. Melma ho kem langa lhai lun tin che jeng ti ve kithi thotho ding ati uva. Ache jeng uva le Pakai in ahusa chu. Sakol kangtalai husa panga sohpi a melma ho sese dinga chu kijat um tah jeng leiset kithing dul dul khop a. Sepai kangtalai a kitol kit banga nahetsah phat na chu. Melma sese jam ta. Akem uva neh ding tui tah tah adalhah u chu. Hiche manga chu Samari khopi chu kihuhdoh chu. Hiche banga mi hatmo jong Pakai in anop phat teng amanchah thei ahile. Elijah jong chu gamlah chun kisel in tin songko a thi ding bangin kipedoh jeng jongle Pakai chun va a amanchah chu. Vacha la a, vacha kidah um pen. Ajon cheh pen amanchah a, aga va. Va a amangcha, aseijui ho. Athemgao ho, va a va thei Pathen. Ahilou le mitcho ho jong mangcha, elbai ho jong mangcha, khopi khat jong chu huhdoh jeng thei Pathen. Anop phat teng le mei ajinsah, anop phat teng le mei konsah jeng thei Pathen. Israel te Jehovah Pathen chu, nang le kei chunga i Pathen chu. Ipi dinga i lungsa ding. Natoh imu bang bang kitah tah jengin tong hite. Imu khama kona Pakai nachan pol ti ding soma khat Pakai a din pe tin. Ibol thei kham kham insung maicham semin taona mang uvin tin. Nei pap talou ngailou. Ineh ding imu a tunia. Hingdama Pakai hou thei a le lunglhai sel a imut thei a um a ahile. Pakai kom kipa thu sei ding mang ta ding le. Imakho ding Pakai in eipui nai e. Hichu Munirka lai houbung mi ho hi. General Office a katou ding hi a. Ka in gal ve ding nahi. Nangho jong hatah in pang uvin lang. Kiphalam lou hel a, hilai a houbung pilhing tah jeng i set up theina ding uva hin pan hin la leu chun ka nom ahi. Kei jong pan hin lang katin. Eima ho a tulhung mi hina pau, i nam adehset a Thadou speaking nam ding jong hi Pathen thulhung ngaicha hi chu. I ngai a, i ngaicha ka gam hi, ka songpi jang a um Pastor Benson vang vang. Mi jong tao dam jeng thei, mi jong jut dam jeng thei. Ka insung uva hi pastor um sau sau chu. Ka paneo khat Haflong a pastor a um, ka gam songpi jang a pastor a um, ka nao khat Bodoland a pastor a um, khat Arunachal a solchah a um, tua khat lai a um. Keiho jong Pathen lou sung ding ka nei lou. In chen chu ka nei, in ka nei lou tua hi. Pao mose louvin tubangin thina man nanei talen. Manipur a, Jiribam a, eipoh lut hi jeng lou ahile, in le lou ka nei lou. Hiti hi ka hi jeng. Hijeh chun le i dam sunga dinga, Pakai lenggam a dinga i toh theina, Pakai houbung semna a hin, tuni a pan na la ho hi ka pachat. A pan in pan ti. Pakai in damna eipe uvin tin. Hiche khopi a i chenna uva hin phattheibohna eichansah uvin tin. Israel chate Aigupta gam a gacheng uvin, hello, sorry, Babylon gam a gacheng uvin tin, lui kam dung a chun kapa kakap kap jong leu, Pakai in adalha nailou. Pakai in amamo ijakai pe a, themgao pe a, phattheiboh tho chu. Hibang bang a chun mi gam a hin, dei bangin microphone tuh in hallelujah, amen tin peng jing jing te hi jong leu hen. Pung kah khat ni ve, hapta khat na khat ve lai a, thip jen jun a, min eimu kha khante, ti a kiveng mai bol jong leu. Pakai loupi tho tho. Amen. Ha, Pathen pangin na kitilkhou jing dingin, houbung mite Pakai Jesu min in ka kitilkhou. Vannoi chi nahi ve. Vannoi vah jong nahi ve. Amen. Tanggu a, khopi chu kisel thei poi. Munirka mun a Pakai thulhung chate kisel thei poi ve. I vel uva, i sopi tamtah ho lah a hin, Pathen thulhung choisangin, Pakai Jesu min choisangin, khaye, pangkhom iti ve. Lhagao mang ding ho hi khat le ni beh, Pakai kembul a puilut thei dingin, hiche houbung i din lona hin, i mission u mang iti ve ti chu, Pakai Jesu min a ka kitem nau hihen lang. Kakipah in, phat phat nei peh jeh u Pathen henga, taona ka mang kate. ei mi lu ta. One, two, three. Vei khat le. One, two. A eng lutuk ani. Enge ama hoi thai lu ko enge. Oh, a pia. A to ko. Oh.